Assalamu alaikum bái, onora gom asó buli acá gorir. Toi arekká noya zagat zair, onora beci no siniba, turufa acá gorir de no siniba. Yián óilde Inlekeng. Tóile añára ehón Inlekengor getot, toi añára yad asé, Inlekeng zair goi, ze Inlekeng hóde ibá asé, hoçé asé de hoilé, Shan Pyinir mazé, Yongshi Myo hóde yián, Yongshi town or mazé asé. Toi yiánor mazé asé, bout dhoilla dhoilla, cúndoijja cúndoijja zaga ókkol asé hoi fúnilam. Tóile zain sai añára, cúndor lage né naki no lage, dhok asé né nai. Toi onora dekór, añáte sair dhok asé fán lager. Toi iñáte beci cómot óilde faní loi, hál loi, kul loi sailé añárar ikká zaga ziín de asé, Arkanor mazé zaga asé, iín dhikká lage. Toi añára zai sai, ziín kitabot foijjílam, iín aijja practical saiyum. Toi onora dekór, zaga iín ete cúndor mikká lager fán lager, zai sai ene hondilla lage. Añára ellá yó noiya, onorallá yó furan óibo. Toi añálla to noiya, añára beggínolla noiya zaga yián. Toi añára zai sai, noiya no furan yián de asé, ere zai baade ot táiyum, cúndor lagile noiya óibo, fosón no lagile furan óibo deri. Tóile añára de asé Inlekengot golir golla hañsé hañsé mikká óiye. Añárar fisóttu dehá za de iín hodún faik, ki faik nam no zani, durot guri no fari. Iín de asé añára hodún hána una loi ítaralla. Iín de asé uçé getot uçí beci mazé yián besi. Toi iín de asé ítara ekká faik goiccí de asé beci fosón gore. Hoitor hoilé ere onora yó dekór, Rengumor mazé beci hoitor ókkolore hána una de. Ere faik iínoré de asé hána dile duñri duñri aiyé dhake dhake. Toi añára almost hoçé foñsí hoilé, Inlekengor fúañr mazé foñsí goi. Ziyánot zailé bodda somundor dhikká lage. Mogor onora ekká hoi fari buli hoit fari. Ki hoilé faní gín mutora faní, mone raikká. Ere hono hál nai. Iínor mazé zuar bera nai. Zaga ibá guñça foir. Iín fresh water. Toi ekkán ar de asé, dahá za de endilla area, sairó daháttu gura gara de cúndor lage de endilla pongzeng loiyóre, gura gara ki ókkol bainné ere, gura gara gór ókkol bainné, mazé mazé de asé ful gas dhikká, mazé mazé de asé endilla tippiya faní endilla endilla ki ókkol asé, zaga ókkol asé de dahá zar, iín gór ókkol bainné, yián mazé mazé kér, kiyá hoilé ibá hono hál no, yián guñça foir. Mani, hondilla mikká lage hoilé ziín mura asé, mura iínoré de asé far diye hone en lage. Tóile añára de asé aiccí, foñsí goi, guñça hono dahái no farir, zeddúr dahái farir diya. Yián to ekká gura mikká ekká de asé zagat golir, yiánor mazé goli sai de, ere de asé grocery store, yar baade clothes shop, endilla dhoilla dhoilla de asé, besa kina gore de ki ókkol asé, ere dukan ókkol asé. Hána fina háibar endilla restaurant ókkol asé, ar hosor finibolla kini farir endilla dukan ókkol asé. Zaga iín. Toi aró ki ki ókkol asé hoilé, zaga iín duñri sai de héçe, beci cómot, beci cómot hoilé religious place ókkol asé bo. Hondilla place asé hoilé, zedi ókkol asé, iín tará no zaibo. Toi school ó asé héçe. Toi ekkán talac no gorí de, hondilla hoilé ere hono zaga hínor mazé Musolman hodún asé na yián talac gorí no sai. Zaga yiánot eriya. Ere beci dhoilla dhoilla zaga ókkol asé, berabar hoilé beci deri fán berai fare. Añára short time loi aiccí, short time loi berai zair goi. Toi saito aiccí hás gorí zaga gín. Zaga sar moksod loi aiccí de hás gorí. Nizottu kúci lagi, beci kúci goríbolla hoi no, zaga, noiya zaga ókkol saibolla en hoiyóre aiccí de. Beci maincóttu zaga iín furan, añáralla noiya deri. Toi ere añárattu aá hono time motabek no ówa. Ere zaga iínor mazé binna sóor aile bóle, ere floating market asé. Market hoilé, binna sóore no loiyóre de asé bazar sazar besa kina gore de. Yar baade floating garden ókkol asé, toi ar endilla de asé puiro ókkol gore de. Yá bola beci gom lage bóle zaga iínor mazé, mane ki boat loiyóre de asé, zita ziti dibo. Ar faní kélar, Pongdo festival hoiyóre uggwá ziba asé, ibá yó ere de asé, 16-18 din fán de asé ki gore, mane ki ere cimba gore bo. Yar baade arekká zaga yiánor safor hoilé foir beci bodda lage, mogor bodda óileyo ziba Kachin Pyinir mazé Indoji hoiyóre asé, Indoji bo. Ibar uttor no ibá, ibá second largest bo, second largest lake in Myanmar. Ibá óilde Shan Pyinir mazé asé, ar Kachin Pyinir mazé asé, ibá asé Indoji hoó de ibáre. Toi ibá ibar toré bodda. Toi añára dekór de endilla eriya. Mas sai, mas sai, mas sai bese, maincé zailla ókkol asé bo. Toi ar ede asé ere beci cómot manúic añára giyé de bóle beci noiya noiya manúic ókkol lot fai giyé, noiya noiya ede asé foreigners ókkol endilla hosor kine de, traditional, mane ki endilla clothes ókkol kine de endilla lot fai giyé. Toi aró zaga ba zagattu manúic ókkol aiyé de endilla dahá giyé. Toi hás gorí de asé zaga yián, muntu, iyantu deri no óito, faní uthíle bóle ere ekkán gorí haddán ki mikká óiye. Faní de asé uçá loiyóre zaga ekkán gorí bezut mikká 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 ói giyé de eriya. Lolosa ehón saf gorí félaiye, toi zaga beggín noiya noiya new design loiyóre, endilla system loiyóre gór bainné de. Toi eçe de asé ek zaga loi ek zaga, endilla hono directly ki no, mani zaga thola thola asé de, eçe hono direct háñçi zai no fare, boat loi zon. Toi añára bot keriya goijjí din gúnalla, keriya goijjí de héçe dase, añárattu din gúnalla dase keriya goijjí, 500 házar. Mane ziyót ziyót za fore, iyót iyót dai loi zai dibo, abar hani dibo. Toi etiya 500 házar dilam, bot keriya gori gelam do. Ar almost dase Yongse dase town or modde guli gai. Toi onorattu dase video enjoy goijjó hon lager. Toi onora dase gom lagile video share gori dibo. Parile añárar YouTube ottu saiba gori video.